Ertu on fire eða? Það að fara að kveikna í kassinni sko. Þú erum með sönglirinn og ég erum með. Sönglirinn? Sönglirinn. Þú mátt erum með sönglirinn. Ok, þú syngur bara vesið. Svo syng ég bakrættir í kóri sko. Ok, fyrsta upptaka, alvöru upptaka, stúdíu upptaka, Þórunnar og Berndsen. Skálum því. Stálum því. Í Super Hit Factory-inni. Super Hit Factory, kýlum á það. Yes. For your love now, wake up.